Hej, ja som v šolskim času započala a potom też iżo bozy na pišćela hrała, nic nož na klawiere. To byše domaške smarta Roženče, kotraž raješe, to byše poprav tež. Byš najske ta prina organistka docova v Serbach, ta zaskoči potom, preto su to vučoja činili na usach. Mój dzied w Radworju, mój nan w Roženče. A to potom odpadne, či młodzi uczoja, jacy nie są na pišćelach, ale nie mehr, jacy to wykupanie. A ona podawaše mi, też velječi čemu po Roženče, klavírne a druge hodiny, a ja sam potom bozo na pišćele też šla ižo v šolskim času. A nešpora najprej dživovi džinke mšaj, rano šeščik. A te bych už se dere opetane, a Marta to jac ne, ona mi ještě truje dživo. To jac ne, potom jsem ja ju iže zastupovala. A co to potom z nami še dalje činič, když ninžech potom na nie by się bez szło można zostać ze szulaku serbskiej wyższej szuli, tak sam potem so dalej dała najpierw w Kamieńcu, a potem krótkodobnie, a potem sam też huslerowała, ale to jest krótkodobnie. A drugie instrumenty potom rekaše, haj, nit skoku jedno zakončenie a te dostah v Žirahovej. Tam dobiach ještě krótkodobnie do połanskiej šule chodzić, ale Jurewina dobia prajić, a dobia w obchodzie też zjawnie prajić šich serbskich młodostnych, też iżo dzieci podpirował, a spytał hudźbne żywienie z tym w Serbach obohacić. Nie na so nawoda ansambla był, ale tam też iżo potem so dorostarał, to może też druzy iżo wajeć, Bielk, też Tomasz Smarta z Rožanta dostała, albo też Andrzej Wenk. Od ansambla sam penežnu podpiru, kak je on to činil, to ja ne vem. A my bychom tole vykupovaní za cirkvinské hudžbné potreby a nic za ansambl. Ale bych potom v Žirahově to najprv jedno leto, ale potom doběh ještě ladač. K dokończeniu žinžer z 15 latami jeszcze my nie są tam docela nie byše žádná řeč o zakončeniu. Potom bych 16, tak bych tak daleko. Ale dobiach też tam zeživić, a swoją stu zapłacić, a tak dalej. A tak dziwach iżo ten z 15 latami miał potem pryni kontrakt, za dziwowy kontrakt, to by się NDR wyszło można iżo do przychodnej wsi jeździła, tam by się na połanska szula, gdzieś trzeba jedną sekretarku, a to sam potem od popołudnia aż do wieczora czyniła. Readovala ten sekretariat, tak miał potem też możliwość się jeszcze pieniędzy nalutować za pozdziszło. A to by się bardzo skromna zda, ale ja bych też skromnie żyła. Każde 4 niedziele muszę domov jeść z kolesom. Wszystko sam z kolesom stajnie czyniła, jak to nie było całe jedno rado czyniła. 12 kilometrów aż do Budyšina, od Žirachowa do Budyšina, a potem od Budyšina do Rožanta jeszcze 24-25 kilometrów, po takim 36 kilometrów. A
z kofrom šatov zade a predkujište svoju dobu ze snutami, doma też nešto dalej činić, a doma w upokaz mojej mačeru svoje šaty a na druhý dzień zase jedziech ze svojim do Širahova, ještě 30 kilometrów, to by to tak, so doběch to rano do Rožanta a večer zase ročo, takže haj. Tam doběch też wiedzę swoje dziwo wykonać, tam też rajach w Širahovi, że stajne Božím službám, tomu služíše, veľa praxe nic nezvučovať, ale praxu. A to by się dość intensywne.